Kwv tij na tsoom phooj ywg na, ntawm no yog nyob kiag rau hauv nrim teb, peb tuaj tso twm rau saum nrim teb no. Peb lub tsev twm yog ntawm no, ho txij hlo ntawm tsob ntoo no yog nkaus nrim teb na, ho yog ntxeev hlo mus sab no mus no tod ces yog mus rau Nplog teb na cov phooj ywg na. Kuv yuav coj peb mus saib tus kab mob nyob chaw tim hauv no na, dawb dawb nyob rau tim no. Nyob rau qhov tim no, tim no yog tus kab mob ib yam li tus nrim teb Nyab Laj sab mus rau Nplog sab na, kuv yuav coj peb saib na. Mus kiag no rau tod xwb na, mus kiag no dua hauv dawm no ces yog kab mob ntag na. Yuav pum tag tag na nyob chaw ntawm no na. Nyob kiag ntawm no cov phooj ywg na, nyob kiag ntawm no, coj peb saib na. Tus mauv no nws hais tias yog mauv 26 Việt Nam, thaum kws 2020, 2012 ua na cov phooj ywg na. Ho ntxeev hlo mus sab tom no mas yog nyob rau Nplog sab na, sab no yog Nplog sab na. Nws kuj ib yam li ntawd, yog 2012 ua, yog tus mauv 26, ho sab no yog hais tias Log no na. Mus no nrag yog Log na cov phooj ywg na. Txuj kev mus no nrag mas yog peb kev tuaj saib twm tav tom roob tuaj no tab sis mus sab no nrag ces yog mus rau Los Tsuas lawm na cov phooj ywg. Peb tso twm diab tiag na,